Sameinuðu þjóðirnar hafa lýst yfir hungursneyð á Gaza. Yfirmaður mannúðar hjá Sameinuðu þjóðunum segir alla heimsbyggðina ábyrga fyrir ástandinu þar. Jökulhlaup úr Hafrafellslóni hafið og yfirborð Hvítár í Borgarfirði fer hækkandi. Fylgst með brúnni við Húsafell og bændum ráðlagt að huga að búfé við Árbakka. Óvíst hvort slysaslepping sjókvíaeldis lax á Vestfjörðum alvarlegur atburður. Gera þarf frekari rannsóknir, segir forstjóri Matvælastofnunar. Félags- og húsnæðismálaráðherra segir að húsnæðismarkaðurinn drífi áfram þráláta verðbólgu. Fólk sé neytt út á leigumarkað. Breskur hlaupari sem mist hefur báða fætur vill sýna að allt sé hægt. Hann hleypur sitt 14. maraþon í ár í Reykjavík á morgun. Gott kvöld. Sameinuðu þjóðirnar hafa lýst yfir hungursneyð á Gaza. Þetta á grundvelli skýrslu alþjóðlegu matvælaöryggisstofnunarinnar EPC. Þar kemur fram að 500.000 manna í Gazaborg standi frammi fyrir sáru hungri sem fjórðungur íbúa á Gaza. Hungursneyðin breiðist síðan út til Deir el-Balah og Khan Yunis fyrir septemberlok. Ástandið hafi ekki versnað hraðar en í júlí vegna aukinna árása Ísraelsmanna og skorts á neyðaraðstoð. Mannúðarstjóri Sameinuðu þjóðanna segir að lesa í skýrsluna með reiði og sorg í hjarta og það rétt að vara við myndum í því sem við sjáum hér á eftir. It is a famine. The Gaza famine. It is a famine that we could have prevented if we had been allowed. Yet food stacks up at borders because of systematic obstruction by Israel. It is a famine within a few hundred meters of food in a fertile land. It is a famine that hits the most vulnerable first, each with a name, each with a story. Hungursneyði lýst yfir þegar tiltekin skilyrði fyrir hendi eða þegar að minnstakosti 20% fólks á afmörkuðu svæði hefur mjög takmarkaðan aðgangað brýnustu matarnauðsynjum. Þegar alvarleg vannæring ríkir meðal 30% af barna og þegar fleiri en 2 af hverjum 10.000 deyja úr hungri á hverjum degi. Fletcher segir alla heimsbyggðina bera ábyrgð á að þessi staða sé komin upp á Gaza. It is a famine openly promoted by some Israeli leaders as a weapon of war. It is a famine on all of our watch. Everyone owns this. The Gaza famine is the world's famine. It is a famine that asks, but what did you do? A famine that will and must haunt us all. Hallgrímur, hversu stór tímamót eru þessi yfirlýsing? Þau eru mjög stór. Hungursneyð orð sem Sameinuðu þjóðirnar og aðrar stofnanir nota ekki nema að það sé rík ástæða til. Og kannski til marks þetta, þá þetta í fyrsta sinn í sögunni þar sem hungursneyð lýst yfir í Miðausturlöndum. Og þetta aðeins í 5. sinn á öldinni sem þessu lýst yfir. Þetta hefur gerst einu sinni í Sómalíu, tvisvar í Suður-Súdan og svo í Súdan í fyrra og reyndar sú hungursneyð ennþá við lýði. Og hver hafa viðbrögðin verið við þessu í dag? Já, Ísraelsmenn voru fljótir að hafna því sem þarna kom fram, væri engin hungursneyð og allt tal slíkt væri lygi frá Hamas. Talandi Hamas, þá hafa þeir krafist aðgerða öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna til þess að stöðva stríðið. David Lammy, utanríkisráðherra Bretlands, hann hefur kallað ástandið á Gaza hörmungar af mannavöldum sem hægt hefur verið að koma í veg fyrir. Nú hjálparsamtök og stofnanir hafa líka brugðist hart við og ítrekað áskoranir vopnahlé og að neyðaraðstoð verði hleypt inn á Gaza. En við undum Kristrúnu Frostadóttur forsætisráðherra eftir viðbrögðum og hún sagði frekari aðgerðir gegn Ísrael til skoðunar af hálfu íslenskra stjórnvalda. Ég held að sé ákveðið ráðaleysi upp í alþjóðasamfélaginu. Ég ætla bara að segja alveg eins og Við höfum auðvitað verið í mjög þéttu samstarfi við okkar bandalagsþjóðir. Það hafa komið mjög skýr skilaboð frá íslenskum stjórnvöldum að það þurfi að tryggja mannúðaraðstoð á svæðið, það þurfi að stöðva þessi átök og það þurfi að setjast niður til þess að vinna að 2 ríkja lausn.
en Ísraelsmenn hafa ekki viljað hlusta. Það eru ákveðin stórveldi að núti sem hafa miklu meiri áhrif en við, en auðvitað skiptir allt máli í þessu samhengi. Við höfum beitt okkur með þeim hætti sem við höfum talið að hafi áhrif, en það hefur allt verið undir og það eru fleiri aðgerðir til skoðunar. Hefur þetta haft einhver áhrif á stríðsrekstur Ísraelsmanna á Gaza? Já, í fljótu bragði það ekki að sjá. Reyndar rétt áður en þessi yfirlýsing kom frá Sameinuðu þjóðunum þá hótaði Ísraels Katz, varnarmálaráðherra Ísraels, því að jafna Gazaborg við jörðu ef að Hamas gengi ekki að skilmálum Ísraelsmanna stríðslok. Ísraelsmenn réðust í nóttin á tjaldborg og íbúðarhús austan við Khan Yunis, þar var einn drepinn og margir særðir. En svona eins og í fleiri stríðum þá það börn sem verða verst úti og því lýsir vel móðir 9 ára stúlku sem heitir Mariam. Stúlkan hefur verið vannærð bara alveg frá því á fyrstu mánuðum stríðsins. جت الحرب طبعا أول شهر ثاني شهر تقريبا زي هيك وإحنا في رفح نازحين. مريم بدأت تعاني أول مشكلة عندها بالإسهال اللي هي لحتى الآن هي مريم. لهذا السبب مريم حاليا وزنها نزل 9 كيلو بسبب انه هذا اللي ببين انه المجاعة اللي صارت عندنا. الحرب هذه ثاني مرة هي أقوى من أول مرة لأن كان وضع مريم أحسن ومقبول وإحنا في الجنوب. Birna Þórarinsdóttir, velkomin. Hvað mörg börn vanærð á Gaza eins og það sem við sáum hér? Að mati UNICEF þá búa öll börn undir 5 ára aldri á Gaza við hættuna á bráðri vannæringu. En þessi tölur sem við fáum í dag segja að á næstu mánuðum að þá muni 132.000 börn þjást af bráðri vannæringu á næstu mánuðum. Það nokkurn veginn allir íbúar Reykjavíkurborgar. 41.000 þeirra í lífshættu og við þetta bætast 55.000 verðandi mæður eða mæður með börn á brjósti og 25.000 nýburar. Þannig að staðan getur ennþá versnað mikið. Já, þetta skriðþungi hamfara sem við sjáum í þessum tölum og þá erum við bara að tala um þau sem eru í hættu sökum vannæringar en ekki sprenginga, skotarosa eða læknanlegra sjúkdóma sem að grassera í algjöru niðurbroti innviða á Gaza. Sko, mikill fjöldi hjálparsamtaka varaði við því og hefur varað lengi við því að svona gæti farið. Hvernig tilfinning það fyrir ykkur sem að sinni mannúðarstörfum að horfa upp á ástandið eins og það orðið vitandi það að það hefði verið hægt að koma í veg fyrir þetta? Það reiði út af sálarleysi gerenda og vanmætti hinna meðvirku en það líka staðfest að hætti aldrei að berjast fyrir framtíð barnæskunnar á Gaza. Safna fé svo hægt sé að hlaupa þegar loksins verður opnað og svo djúp hryggð og samkennd með þessu saklausa fólki sem að þraukar daginn í þessari dystopíu. Leið út úr þessu eins og staðan orðið núna? Sannarlega, já, með vopnahléi, með frelsa gíslana og leyfa óhindrað mannúðarstarf undir forystu Sameinuðu þjóðanna þar sem sérfræðingar fá að sinna sínum störfum á öllu svæðinu hindrunarlaust. Þessi hungursneið pólitískur gjörningur. Læknisfræðilega hægt að bjarga alvarlega vannærðum börnum en í augnablikinu það pólitískt ómögulegt. Birna, takk fyrir komuna. Og við förum þá yfir í önnur mál. Jökulhlaup úr Hafrafellslóni við Langjökul hófst í morgun og rennur í Hvítá í Borgarfirði. Bændum ráðlagt að gera ráðstafanir til að verja eignir og búfénað á árbökkunum. Það hefur hækkað rólega í ánni fram eftir degi en vatnið kolmórautt og leðjuna úr ánni vilja bændur alls ekki fá upp á tún hjá sér. Það svo ofboðslegu leirburður sko. Þetta eins og kakosúpa. Þetta verður alveg eins viðbjóðslegt og hægt sko. Þetta ekki spennandi að fá þetta niður? Nei, þetta alveg viðbjóður, sérstaklega þetta fer upp á tún eða eitthvað, það bara til að skemma túnin. Í Hálsasveit hafa Höskuldur og nágrannar hans fært vinnuvélar af árbakkanum. Í Bæjarsveit, neðar við ána, lá nærri að hún flæddi yfir bakka sína í skyndiflóði sem varð við jökulhlaup 2020. Flóðið olli laxadauða og hafði áhrif á veiði í ánni. Ummerkin sem voru eftir þetta voru miklir sandskaflar á bökkunum og það svona leirdrulla sem fylgdi þessu. Framburðurinn var gífurlegur. Meira vatn í lóninu nú en fyrir 5 árum síðan og Veðurstofan getur ekki útilokað að flóðið nú verði stærra en þá. Það veltur þó á hraða flóðsins. Höskuldur segir ferð að Hafrafellslóni hafa sett vatnsmagnið í samhengi. Vatnselgurinn niðri af jöklinum var gífurlegur og þá skildi maður af hverju það safnast svona óbóðslegt vatn þarna fyrir sko. Fylgst með brúnni yfir Hvítá fyrir ofan Húsafell þar sem líklegast þykir að flóðið geti valdið skaða.
Síðdegis í dag átti áin enn nokkuð í land að neðsta brúarbita. Veðurstofan segir hækkun vatnsyfirborðs þó hafa orðið hraðari eftir því sem líður á daginn. Hún er ekkert mikið há akkurat núna, en þetta tekur tíma að koma hérna niður og við skulum bara sjá hvað verður. Forstjóri Matvælastofnunar segir ótímabært að fullyrða hvort slysaslepping á eldislaxi sé alvarlegur atburður eða ekki, en séu gögn að berast og niðurstöður greininga liggi ekki fyrir. Það sem liggur fyrir núna er að 3 af 11 loxum sem fangaðir voru í Haukadalsá í Dalasýslu í síðustu viku reyndust eldislaxar og einnig liggur fyrir að gat var á sjókví í Dýrafirði og vísbendingar að hafi verið þar í nokkur tíma þótt MAST hafi ekki haft vitneskju það fyrir 14. ágúst. Niðurstöðu greininga á laxunum 3 benda til að uppruni þeirra sé í Dýrafirði, segir í tilkynningu MAST í gær. Forstjóri MAST er orðvar götóttu sjókvína. Það ýmislegt sem bendir til þess, við viljum ekki staðfesta. Fleiri fiskar með eldiseinkenni hafa veiðst í 5 ám í Dalasýslu og Húnavatnssýslum. Þeir eru allir komnir til greiningar nema einn úr Vatnsdalsá sem vonir á helgina. Og við viljum bara rannsaka málið eins vel og mögulegt er og safna saman öllum gögnum sem eru nauðsynlegir í svona rannsókn. Við að sjálfsögðu leggjum alla forganga á það að öllum greiningum verður flýtt. Fiskeldisfyrirtækið Arctic Fish segir í tilkynningu að eftir slátrun úr sjókvíni í Dýrafirði í júlí hafi sést frávik sem hafi verið vel innan eðlilegra marka og ólíklegt sé að mikill fjöldi laxa hafi strokið. Arctic Fish líti málið mjög alvarlegum augum og sé staðráðið í að vinna náið með yfirvöldum til að lágmarka framtíðaráhættu. Að sjálfsögðu er náttúrulega ekki gott að finna eldislax í íslenskri náttúru en áhættumat erfðablönduna gerir ráð fyrir því að það séu sleppi alltaf ákveðin fjöldi laxa. Og það hefur áhrif ástand laxanna þegar þeir sleppa hversu stóri þeir eru og hvort þessi kynþroska ekki, það klárlega hefur áhrif. Áhættumati gerir ráð fyrir að hlutfall eldislax er undir 4% í hverri á fyrir sig þar sem er að finna nytjastofna sé það í lagi. Árið 2023 varð alvarlegur atburður þegar kynþroska eldislaxar sluppu úr sjókvíum í Patreksfirði og gengu 100 þeirra upp í fjölda áa. Þá fór hlutfallið yfir 4%. Það er of snemmt að segja til það í dag hvort að þetta sé raunverulega alvarlegur atburður eða hvort þetta sé minniháttar atburður. Mikilvægt er að öllum laxum sem grunur leikur á að séu eldislaxar sé skilað heilum til Hafrannsóknastofnunar. Staðan á húsnæðismarkaði er óviðunandi, segir félags- og húsnæðismálaráðherra. Næsta árið verði mikil áhersla lögð á uppbyggingu húsnæðis fyrir þá efnaminni. Þá þurfi greiðslumat að endurspegla getu fólks til að greiða húsaleigu. Í skýrslu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar í síðasta mánuði var dregin upp dökk mynd af stöðunni á húsnæðismarkaði. Þar kom fram að allt að 80% einstaklinga standast ekki greiðslumat fyrir nýrri íbúð á höfuðborgarsvæðinu. Þetta er náttúrulega algjörlega óviðunandi og þessi þróun sem hefur náttúrulega verið á markaðnum sem hefur einkennst meira og minna því að fólk er neytt út á leigumarkaðinn. Stór hluti af eignunum okkar er í rauninni komin þangað. Það gangi ekki upp að fólki að geta borgað 250 til 450.000 í leigu en ekki álíka upphæð af húsnæðisláni. Inga segist ætla að taka fast á þessum málum. Húsnæðismarkaðurinn drífi áfram þráláta verðbólgu. Þar sem að húsnæði er í hundraðavís núna óselt húsnæði sem er samt óhagkvæmt fyrir í rauninni efnaminnstu fjölskyldur og einstaklinga. Þannig að nú stendur allur vilji til þess að hefjast handa strax í Úlfarsárdal núna í haust og við erum að fara að byggja þar 10.000 íbúðir af blönduðum íbúðum og þar verður mjög mikið félagslegt húsnæði og það verður bara gjörsamlega í samráði við Seðlabankann og alla það sem aðkoma að breyta umgjörðinni þannig að við getum litið til raunverulegrar getu einstaklingsins til að greiða húsaleigu, hann á líka að geta greitt það inn á láni sitt. Þannig að þetta svokallaða greiðslumat er í rauninni ekki mér að skapi í því formi sem það er í dag. Þá eiga þeir sem eru á leigumarkaði erfitt með að safna fyrir útborgun, því leiguverð er almennt mjög hátt. Inga segist vilja koma upp eins konar kaupleigukerfi til að mæta þeim vanda. Heilt yfir bindi hún vonir við að ári liðnu verði farin að sjást mikill árangur í húsnæðismálum. Við erum að búa til kerfi sem að náttúrulega gerist ekki bara á einni nóttu. Þetta er mjög yfirgripsmikið en mun skila sér til einmitt þessa hóps sem að hefur verið jaðarsettur og skilin hreinlega út undan í samfélaginu okkar. Kona og karl verða í gæsluvarðhaldi fram í miðja næstu viku grunuð þjófnað á hraðbanka í Mosfellsbæ á þriðjudaginn. 20 milljónir voru í hraðbankanum sem var skóplað út úr byggingu með gröfu.
Staðsetningabúnaður hans var skemmdur og hann er ófundinn. Maðurinn hefur ítrekkað komið við sögu lögreglu vegna ýmissa brota og játaði aðild að Hamraborgarráninu svokallaða í fyrra, þar sem á 300 milljóna var stolið úr bíl öryggismiðstöðvarinnar. Hann hefur undanfarið starfað í verktakageiranum og var það kunnátta hans á vinnuvélar sem ýtti undir grun lögreglu að hann kynni að tengjast hraðbankaþjófnaðinum. Kim Jong-un, leiðtogi Norður Kóreu, heiðraði í gær hermenn sem tóku þátt í Úkraínustríðinu við hátíðlega athöfn. Þeir voru útnefndir hetjur ríkisins og sagði ríkisfjölmiðill landsins að þeir væru frábærir menn, hetjur og föðurlandsvinir. Kim vottaði jafnframt virðingu sína þeim hermönnum sem voru drepnir í stríðinu. Myndir af þeim höfðu verið hengdar á vegg. Leyniþjónusta Suður Kóreu telur að yfir 10.000 hermenn hafi verið sendir frá Norður Kóreu til að berjast í Úkraínu. 600 hafi verið drepnir og þúsundir særst. Öryggislið var sett upp í Reynisfjöru í gær en næstum 3 vikur eru síðan banaslys varð í fjörunni. Tilstendur að bæta við skiltum og jafnvel minnisvarða þá sem hafa drukknað í sjónum. Það verður sett upp og það á að loka því, það er handgert. Það verður einhver að fara á og loka því þegar ljósið verður rautt. Ákveðið var að grípa til aðgerða eftir að 9 ára þýsk stúlka drukknaði í sjónum í byrjun mánaðarins. Ragnhildur segir oft erfitt að stoppa ferðafólk þegar það ætla sér að skoða eitthvað. Hættulegasti staðurinn í fjörunni sé við Stuðlabergið. En síðan er fólk að lokast inn í hellinum, ég held að það sé kannski meira óvart. Varúðaskilti sem sýnir hversu langt niður í fjöruna fólk má fara fauk í óveðri fyrir nokkrum mánuðum síðan og annað er komið í staðinn. Til skoðunar er að bæta við fleirum. Svo má ekki vera mjög ómikið á skiltum. Það hefur verið rætt vandlega að setja upp minnismerki fyrir þá sem hafa látið lífi í fjörunni. Hvorki björgunarhringur né öryggisbúnaður er í fjörunni. Ragnhildur segir slíkan búnað geta veitt falska öryggiskennd. Það þarf oftast sérhæfingu til þess að nota hann. Þannig að það getur verið erfitt að fólk sem kemur að slysi í fjörunni, það er tilviljun ef það er sérhæft í björgunarbúnaði. En eins og að vera með þjálfaðan starfsmann sem að kynni að nota búnaðinn? Bara á vakt þá. Það er ekkert útilokað að skoða það. Það er bara í umræðinu. Meðalaldurinn lækkaði talsvert á ríkisstjórnarfundi í morgun þegar að ráðherrar tóku á móti barna og ungmennaráði heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðanna. Fulltrúar ráðsins, ungmenni 13 til 18 ára, kynntu ríkisstjórninni tillögur sínar sem fjalla meðal annars mennta- og heilbrigðismál, lýðræði, fjölbreytileika og málefni ungs fólks. Eftir kynninguna áttu ungmennin fund með Guðmundi Inga Kristinssyni, mennta- og barnamálaráðherra. Breskur ólympíu og heimsmeistari í hlaupum sem misti báða fætur við hné ætlar að hlaupa sitt 14. maraþon á árinu í Reykjavíkurmaraþoninu á morgun. Markmiðið er að veita öðrum innblástur og sýna fram á að allt sé hægt sé viljinn til staðar. Það er óhætt að segja að það hafi verið örtröð í Laugardalshöll þegar fréttastofa leit við í dag, þangað sem fólk sótti sér númer fyrir hlaupið á morgun. Þar var einnig hinn breski Richard Whitehead sem er afar þekktur í heimi hlaupara. En það hefur hann unnið til fjölmargra verðlauna og meðal annars staðið uppi sem sigurvegari á ólympíuleikum fatlaðra, ekki einu sinni heldur tvisvar. Richard misti báða fætur skömmu eftir fæðingu en fékk sérstakar hlaupafætur frá Össuri árið 2004 sem var árið sem hlaupaferill hans hófst. This is my 14th marathon of the year. I'm running 20 marathons all over the world. Hann hefur raunar ekki hætt að hlaupa síðan árið 2004 og í ár verða tímamót á hans ferli þegar hann klárar sitt 100. marathon í lok árs. When I think back to when I first started in 2004, I didn't realise I'd be able to run. And with the support of OSSA from Iceland, they gave me the platform to do some incredible things here. And 100 marathons, I'll be thinking on Saturday, I'm so close to that 100 marathon mark. I've still got some races to do, but Reykjavik will be part of that everlasting memory. Kanadískur hlaupari veitti Richard innblástur til þess að skella sér í djúpulaun og byrja að æfa og það er það sem Richard vill gera fyrir aðra. Hann stefnir á að klára kílómetrana 42 á morgun á undir 3 klukkustundum. It's really important that you see and believe it's possible. When I was younger, there was nobody that looked like me.
that I could be inspired to be part of that journey to be successful. Já, það enn hægt að sækja hlaupagögnin hér í Laugardalshöll. Reyndar ekki mikið leikur, það lokar hérna klukkan 7:30, en þrátt fyrir það enn slæðingur af fólki í höllinni. Kemur kannski ekkert á óvart, það eru nokkur þúsund manns skráðir? Já, það eru 17.000 manns skráðir í hlaupið á morgun, sem með skráning síðan 2014 held ég. Svo það heilt hellingur að bætast við hérna síðustu metrunum. Þegar við töluðum saman fyrr í dag, þá áttur von á því að söfnunarmetið, að það í slegið. Já, metið sín fyrir var 255 milljónir, í ár erum við komin í 263 milljónir og kvöldið ungt og næstu dagar eftir. Svo við erum að vona að við náum 300 milljónum til góðra málefna á næstu dögum og ef við náum því, þá erum við komin í 2 milljarða sem hefur safnast í heildarsöfnun í hlaupastyrk til góðra málefna. Manni finnst þess að þetta aukist á hverju ári? Já, það alveg þannig. En nú ert þú að hlaupa, hvað svona sérstakt við maraþonið? Þetta eitthvað svo einstakt. Þú ferð á ægisíðuna og sér þessi góðgerðarfélög og þú sér líka bara stuðningsliðin, íbúar mæta út á götum, maður fær eiginlega kusk í augað við að hlaupa þarna, stanslaust að horfa og gefa öllum fimmur og hlusta á hvatningar. Svo þetta alveg einstakt að taka þátt í þessu og fyrir utan þessi góðgerðarfélög sem það skiptir þetta sköpum fyrir. Svo ég ætla að hlaupa hálfmaraþon og hlaup fyrir UNICEF fyrir litla fólkið okkar. Ég líka, sjáumst í hlaupinu. Ég veit þín heiðar. Takk fyrir þetta, Alexander. Þá ætlum við að líta til veðurs og kanna hvernig viðrar á bæði hlaupara og alla þá sem ætla að njóta menningarnætur á morgun. Lægð suður af hvarfi og hæðar hryggur austur af landinu beina til okkar suðaustlægum áttum næstu daga. Á morgun verður vaxandi suðaustanátt 5 til 13 metrar á sekundu morguninn en dálítil væta 8 til 15 metrar kvöldið og rigning. Þá útlit fyrir snarpar vindhviður síðst á landinu annað kvöld. Hægari vindur á norður- og austurlandi og yfirleitt bjart. Hiti verður 13 til 23 stig, hlýjast norðaustan til. Og við förum nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Valur og Vestri eigast nú við á Laugardalsvelli í bikarúrslitum karla í fótbolta. Valsarar geta unnið sinn 11. bikarmeistaratitil en vestramenn sinn 1. Íslenska karlalandsliðið í körfubolta mætti Litáen í dag í síðasta æfingaleik sínum fyrir Evrópumótið. Liðið heldur nú til Póllands og spilar sinn fyrsta leik á mótinu á fimmtudaginn. Fram og Stjarnan mættust í meistarakeppni HSI í handbolta karla í gærkvöldi og þá var leikið í bestu deild kvenna í fótbolta. Íþróttir eftir augnablik. Það ætla að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Sameinuðu þjóðirnar hafa lýst yfir hungursneyð á Gaza. Framkvæmdastjóri UNICEF á Íslandi kallar hungursneyðina hamfarir. Þessi hungursneyð pólitískur gjörningur. Jökulhlaup úr Hafrafellslóni hafið og yfirborð Hvítár í Borgarfirði fer hækkandi. Fylgst með brúnni við Húsafell og bændum ráðlagt að hugað búfé við Árbakka. Óvíst hvort slysaslepping sjókvía eldis lax á Vestfjörðum alvarlegur atburður. Gera þarf frekari rannsóknir, segir forstjóri Matvælastofnunar. Félags- og húsnæðismálaráðherra segir að húsnæðismarkaðurinn drífi áfram þráláta verðbólgu. Fólk sé neytt út á leigumarkað. Breskur hlaupari sem mist hefur báða fætur vill sýna að allt sé hægt. Hann hleypur sitt 14. maraþon í ár í Reykjavík á morgun. Og þá allt upptalið hjá okkur í kvöld. Fréttastofan stendur áfram vaktina á RÚV.is og í útvarpi í kvöld. En við kveðjum að sinni. Takk fyrir samfylgdina í kvöld. Verið sæl og njótið helgarinnar. Á RÚV í kvöld. Sýra Brán. Breskur sakamálaþáttur hinn slungna Sýra Brán sem ekki aðeins kaþólskur prestur, heldur leysir glæpsamleg mál á milli kirkjuathafna. Dansdrottning, Dancing Queen. Norsk gamanmynd fyrir alla fjölskylduna hinna 12 ára gömlu Mínu. Þegar hip-hop-dansarinn Edvin byrjar í skólanum hennar verður hún yfir sig ástfangin. Edvin vill setja saman danshóp til að taka þátt í keppni í bænum og hún ákveður að mæta í áheyrnarpröfu, þrátt fyrir að kunna alls ekki að dansa. Dalgliesh, breski sakamálaþættir byggðir á skáldsögum eftir P.D. James. Rannsóknarlögreglumaðurinn og ljóðskáldið Adam Dalgliesh rannsakar sakamál miðjan 8. áratug síðustu aldar. Órafjarri í litlum afskekktum bæ situr 5 manna fjölskylda ásamt fjárhundi og nýtur síðbúins kvöldverðar.
Aðeins venjulegt fólk með venjulegar tilfinningar og venjuleg vandamál. Segir að maðurinn aumingi, Hulda. Ég oftar að berja hann. En undir yfirborðinu leynist eitthvað. Eitthvað sem við skiljum ekki. Nei, hlýttu mér. Ástin sem eftir komin í bíó. Já, hún er ekki að með putta núna.